cantar, l'era quando me nono bateva me nona, o quando è? Che, insoma, no l'è una versione, cioè, ne la canteo cusì, scoltè a casa cosa sucedea. Ah, eco, dai, dai, sentì come che la vien fora. Qualche batuta. Qualche batuta. Cosa che sucedea na volta. Eco qua. Quando me nono bateva me nona, scagne e careghe saltava per aria, mi credendo che fose alegria, in compagnia batevo anca mi. Quando me nono bateva me nona, scagne e careghe saltava per aria, mi credendo che fose alegria, in compagnia batevo anca mi. L'altro giorno andando a la fiera, na vaca ghe gera ligada 'nta el pon. Mosche e moscati che la tormentava, ghe tra na peada sul cul al paron. L'altro giorno andando a la fiera, na vaca ghe gera ligada 'nta el pon. Mosche e moscati che la tormentava, ghe tra na peada sul cul al paron. Cosa l'ò fato sto vecio rabioso? S'è vestito da diavolo moro, l'è montà a cavalo d'un toro, spaventa la gente che vien dal filò. Cosa l'ò fato sto vecio rabioso? S'è vestito da diavolo moro, l'è montà a cavalo d'un toro, spaventa la gente che vien dal filò. Atu capì? Qua ghe n'è tre storie in una. Ognuna l'è ambientata ben. Certo che montar a cavalo d'un... E qualche volta anca grase, nel senso che le barzelete de na volta l'era quele. L'era queste, l'era le canzon cantade insieme. La Zaira. La Zaira la si veste per andare alle funzion, e po invece de andare in cesa la va in mezo del formenton. La so mama a la finestra la vede a fare l'amor. Cosa fatu, Zaira cara, mio ben? Gaetano l'è un traditore. E se lu l'è un traditore, lu l'è bravo di fare l'amor, lu l'è bravo di far l'amore, lu l'è simpatico nel parlar. La Zaira la xe in leto e Gaetano la va a trovar. Come va la Zaira, cara, mio ben? Gaetano la mi va male. E se a ti la ti va male, a mi la me va benon. Te dovevi pensarghe prima de andar in mezo del formento, in mezo del formento. Vedemo che la morale c'è, eh sì che c'è, la morale c'è sempre. I nostri amici del Cantori del Piave insieme a na siora che gavemo trovà gentilisima, che se ciama siora Ernesta, che la ne ga cantà questo canto che tanti conose col nome de Pelegrin, che invece la ghe ciama Bastimento. È rivato un bastimento, va in biroc. Oh. Me l'è rivato un bastimento. Va in biroc. L'era tuto cargo di soldà. Biroc el va, biroc el va, l'è rivato un bastimento tuto cargo de soldà. Là dentro grida. Se el fum el va verso sera, poeta pien caliera! Se el fum el va verso matina, poeta pochetina! Se el fum el va a miudì, poeta cusì e cusì! El pane e vin! La torta sul camin! La poenta sul fondal! Eviva el carneval! Siamo qua dei tre Orienti, tre Orienti questa sera, e abbiamo visto la gran stella, la notte e il giorno siamo qua in questo contorno che vogliamo farvi un dono, e oro e mira, incenso e buono per presentare a novella, novellare, a novella, novellata, e perché Dio ce l'ha mandata per i Giudei. Siamo qua, fratelli miei, anche qua noi dobbiamo da stare, noi dobbiamo seguitare la nostra via, e qual è l'albero Messia, qual è nato di Maria, Gesù Cristo in carne pura. Noi vogliamo la ventura per adorarlo e siamo qua per ringraziarlo d'una grazia ed un favore. Un altro anno ritorneremo. Eco l'incenerazione dei alberi. Son ndai su le noghere de not, come i fea na volta, par darghe de novo sostanza. Co la cenere del pan e vin, na volta che se l'avea finì. Che vien, pa st'ano che vien, carghe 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 che vien. Eco qua. Parché el canto, el bel, l'è che lori i l'à costruì. Ah, Piero, sora cosa sto canto? Sì, sto qua, la melodia de sto canto l'è la origine religiosa che ancora adeso, inte la parochia de Soligo, el dì de le Palme, no vero? Al'inisio, cioè, pena che el prete l'à benedì l'olivo, no vero? Intanto che se mete in cesa, se canta ancora sto canto qua, che el titolo l'è Gloria Laus, no vero? E dopo tanti, probabilmente capì, 100 ani fa, sta zona là de Soligo, l'è nasesto, doperando la melodia, l'aria, apunto, no vero? E butando dentro quel che prima che vegnì in mente, i metea in giro parole, sì, i metea in giro paesi, persone particolari, e tuto fea bon, insoma, basta che fese rima. Eco, questo l'è la roba più interesante, no? Come che se mescola nela tradizione popolare el sacro e el profano. Ma questa no l'è una dissacrazione, no, l'è solamente la gioia de viver che vien fora atraverso un canto comune. Sentìn le Badoere. Bona. Vai, vai. Un zocol, do zocoli, el prete l'à persi i zocoli. La madre badesa l'à perso la pesa, e a verder la porta de la fornea vien fora el cal, e a verder quea de la cardenza, el pan el cala, e quei da Miane, da le case piane, da le femene rufiane, dai omini bec e i tosatei porferet, e quei da Fuina, i fa la polenta co la farina fina, e quei da Campea, no i se fa mareveia, e quei da Role, i fa le corse co le cariole, e par farla pi curta, i vien fora par le marzole, e quei da Pedeguarda, co i l'à fai la varda, i a met sul comò, e po i la met via par San Nicolò, e quei da Premor, no ghe iola el cor, e quei da Suighet, i alza la gamba e i mola un pet, e quei da Suigo, i à un difeto, ma no ve o digo, e quei da Barbisan, i è tuti quanti mataran, e i rusa mur da Pieve, i magna e i beve, e quei da Falde, i va che gare in tre, un che el fraca, un che el pen, un che el varda se la vien, e quei da Fara, co la farpa e la faciara, Fontigo, Mosnigo, Moriago, i è tre paesi ligadi col spago. Moriago, Fontigo, Mosnigo, no i val un figo. Martin, co l'acua i fa el vin, e par farlo pi bon, i o misia col baston. E quei da Colbertaldo al vin ghe fa riscaldo, e a quei da Vidor al ghe fa brusor. Le tose da Sarnaia le fa l'amor su a paia, e quee da Farò prima e dis de sì e dopo e dis de no. E andar do par le scale, i scain se fruga, e tira mi, e tira ti, su la borsa de le anime no ghe resta pi. E a sgorlar la cuna, e el pupo el se sveia, e pisa mi, e pisa ti, sul bocal no ghe sta pi.